guys, meron kami ocean guys. Okay guys, maggagawa natin guys. Ito, Yan. lahat nito. Lahat, sige, nagagawan. Ito na. Ako naman. Yan. Ang dami niyan. Paulit! Grabe akin. Grabe akin, grabe. Grabe. Prangka naman. Iba nyo to at kakainin nyo to, di ba? Meron ka pa? Kanya. May mas mami. Tara, ulit pa. Meron pa. Kaya. Yan guys. Ito ulit. Go. 1, 2, 3. Sobrang akin. Yung sabi, di ba? Mamamasal ka sa asin. Ito guys, oh. Try nyo to. Try nga to. Bye-bye. Bye.